Tuni ca ka relmi chung tein van in share ve hna ning ti ka duhmi cu mi nih upatmi le zohchunh awk tlakmi si kan duh ahcun mi he bia kan i ruah tikah zei pawl dah kan i ralring lai i zei pawl dah kan hrial lai timi te kha phun nga in van langhter ka duh. Pakhatnak ahcun mi he bia na i ruah tikah an mit zoh lo hrimhrim in na um lai lo. A thathumi bantuk, a huam lo bantuk in na um lai lo. Cun a si khawh ahcun mi he bia naa ruah tikah mirh nawn tein um khawh peng naa zuam lai. Pahnihnak ahcun meeting hei ti maw, mi he bia i ruah tikah bawlphen hei ti maw, thil dangdang sam hei i tongh, hmai hei i muai pah, kut hna zaktang ah hei chiah ti bantuk hna pawl zong kha hrial khawh naa zuam lai. Pathumnak ahcun mi he kan kut kan i tlaih tikah a tha a um lo bantukin tlaih lo ding. Palinak ahcun midang he bia kan i ruah tikah a herh lo tiangtiang in kan kut kha cawlter ding a si lo. Cun a herh huaha lo ahcun kan lu zong kha sut tuk ding a si lo. Panganak ahcun midang he bia kan i ruah tikah suimilam kha zoh lengmang ding a si lo. Hi hna phun nga te hi mi tampi nih thil hmete ah kan ruah ko nain kan zulh khawh rih lomi le kan hrial khawh lomi an si caah tuni thawk in cun zulh khawh le hrial khawh i zuam cio hna usih timi te kha sawm ka van in duhmi hna si.